пӏощтмэ, илъэсэу икӏыгъэм искусствэм, культурэм ылъэныкъокӏэ укъызыхаплъэкӏэ, умакъэ лъэшэу къыхэщыгъ. Ар симфоние инэу Нэхэе Аслъан ытхыгъэр нахьыбэрэр оры къыхэзыдзагъ, къэзыӏуагъэр. Мы фэдэ мэкъэ дахэу уиӏэ меццо-сопрано зэхэсхыгъэр сыда ылъапсэ, тыда къыздэкӏырэр? Шъуиунэгъо лъачӏэкӏэ, шъуилӏакъокӏэ зыгорэм орэд къыӏощта? Ди лъэпкъым зэрысцӏыхумкӏэ псоми уэрэд жаӏэ. Ди нанэ, ди мамэ, си адэр. Си дэлъхухэри, си шыпхъухэри тӏэкӏуи уэрэд жаӏэфу щытхэ. Ауэ сызэрыцӏыкӏурэ школым сыздеджэм мероприятие гуэрхэм сыхагъахьэурэ уэрэд жысӏэурэ жысӏэурэ нэхъ си макъыр нэхъ быдэ къэхъуа. Итӏанэ еджапӏэр къэзухри колледжым, училищэм сыкӏуа Гъуэт Хъусин и дей. Гъот Хъусен уригъэджагъэмэ, адэ умакъэ дахэу хъун джыри ыгъэуцун, ащ консерваторие Ленинградскэр къыухыгъэу, ар адыгэ орэдыр зыӏэтыгъэу, ымакъэ лъэшэу ӏугъэу щыт Хъусен. Адыгэ телевидениеми бэрэ ихьакӏэщтыгъ, иконцертхэр тетхыгъэу щыт. Ащ узырегъаджэм ыуж хэта кӏэлэегъаджэу узӏэпэкӏэфагъэр? Ащ мэхьанэшхо иӏ, осэшхо къыфешӏы уезгъэджагъэм. Консерваторие сыздычӏыхьам си егъэджакӏуэ къыстехуар, сызыштар Агин Михаил Суренович. И хуабжьу къыщытхъуа уэрэдыр зэрыжысӏэм щхьэ Гъуэт Хъусин Азаматович зэрыщыгугъам, зэрегугъуам щхьэ, зэӏимыгъахьэу къызэригъэнам щхьэ аткӏэ хигъэкӏуэта. Нэхъ быдэ хъуауэ си макъри къэзуха. Сусанэ ирепертуар зэкӏэ къеӏо, сценэми дэгъоу къэлъагъо, макъэ дахэ иӏэу зэкӏэ адыгэ шъуашэ щыгъэу сценэм къызтехьэкӏэ зэкӏэ. Етӏанэ макъэр ошӏа академическэ, джа нахь народнэми театр музыкэ ытхыгъэр афэдэу народнэу щытэп ар. Ар академическэ музыкэм къыхэхыгъэба, ежь композитор еджагъэшъ, джа академическэ музыкэ къыхихыгъэ зэкӏэ фактурхэр, формэри, джа крупнэ формхэр ытхыгъэхэр ар академическэ макъэкӏэ къэпӏошъут ари. Ма Сусанэ къыӏотагъ, джа мы къэкӏуагъэ пшъашъэ пшъэшъэжъые ари джа ныпэм къэкӏуакӏэджэ къызырегъаӏом Мо ежь истиль къыубытыгъэм фэдэу, напэмыкӏ стиль Сусанэ фэмыдэдэу ежь истилджэ къеӏо, ар дэгъу, ар зэращтэу зэрэхъугъэр. Динарэ апэ дэдэу Инстаграмымкӏэ зэхэсхыгъ орэд къыӏоу. Зэхэсхри лъэшэу сыгу рихьыгъ ымакъэ, пшъэшъэ цӏыкӏум ежьыри сыгу рихьыгъ, итеплъэкӏи тхьаматэм фэзгъэхьыри мы пшъашъэ амал имыӏэу тиколлектив къыхэфэн фай. Сӏори стхыгъагъэ. Насыпыр джаущтэу хъуи, илъэс тешӏэри, а пшъэшъэ цӏыкӏур янэшэ игъусэу къакӏори, мыдеем ӏофшӏэ тыӏухьэ тшӏоигъоу тыкъэкӏуагъ аӏуи заӏом, сэ къэсымышӏэжьызэ, Санят къышӏэжьыгъ. Къышӏэжьи, мыр зыфыпӏуагъэр ары ыӏори, Утымыуплъэкӏуми узэтштэ тэ зэкӏэм къыотэӏо ыӏори риӏори, тхьаматэри едэӏуи, агу рихьэу угу римыхьынэу щытэп макъэм, макъэу иӏэр Тхьам къыритыгъэу мэкъэ ин дахэ иӏ, ащ нэмыкӏэу еджагъ, ащ нэмыкӏэу епшӏэтэр макъэм ешӏэ, макъэу иӏэр, еджагъэу иӏэр ыгъэфедэзэ, ынапэкӏи нарт гуащэм фэд, машалахь, лъэшэу тыщэгугъу. Гъогу кӏахь дахэ мы купым къыщикӏунэу Ислъамием Ислъамие джа имакъэкӏэ, ынапэкӏэ къырашӏэжьы хъунэу тыщэгугъу. Хормейстерым ансамблэм чӏыпӏэ гъэнэфагъэ щеубыты. Ущ фэдэ мэкъэ ин дахэ меццо-сопрано къызыхахьэкӏэ, хорым диштэта, хэуцота, сыд фэдэу уекӏолӏагъа? Мэкъэ дахэ иӏ, мэкъэшхо иӏ Динарэ. Ар ансамблэм къыдекӏунэу, ансамблэр къыгъэдэхэнэу ӏоф дэпшӏэн фай. Ежьыри ӏоф ышӏэнэу шӏу елъэгъу. Арышъ, афэдизэу къинышхо къытщыхъугъэп. Етӏанэ ежь пшъэшъэжъыер шӏогъэшӏэгъонэу хорым хэтэу орэдхэр къыӏохэу икӏасэтыгъэшъ, арышъ, къин дэдэ къытщыхъугъэп. Нахь къыгъэдэхагъ, макъэхэр нахь къыгъэдэхагъ ымакъэ ежь къызхахьэм ансамблэм. Ежь Динарэ ымакъэкӏэ къезэгъэу ансамблым орэдэу иӏэхэр, произведениешхоу иӏэхэр бэ мэхъу. Анахь къинхэр ары, нахь мэхьанышхохэр зиӏэхэр ары. Ахэр зэкӏэри Динарэ фэгъэшъошагъэу джыдэдэ ӏоф дэтэшӏэ. Консерваторие къэухын зыхъукӏэ произведение инэу къэзэрэухырэм бэ къыгъэлъагъорэр. Ар театрэшхо горэм ӏоф щыпшӏэн плъэкӏыщта? Сыд къыщыпӏуагъэхэр? Къызэрызуха произведениехэр Петров арие Екатерины нэхъ лъэшу Тӏэ, ӏейуэ сигу ирохьыр. Тӏанэ Я ли в поле да не травушка была, Чайковский. И нэгъуэкӏыуи куэд хъут абдей произведениехэр. Ащ фэдэ произведение инхэр къэпӏуагъэхэу е театрэ горэм ӏоф щысшӏэн пӏоу умылъыхъоу Ислъамыем укъэкӏонэу хъугъа? Пэжу жысӏэни слъыхъуакъым. Ену ди дей сыкъэкӏуэжыну сыхуейти. Къызгурыӏуэт Къэрэшей-Шэрджэсым сыкӏуэжмэ, сыздэлэжьэныр дэнэ сылэжьэну жысӏэу сегупсыст. Абдей сеплъмэ, филармоние закъуэрати, и сыхуейтэкъым. Нтӏанэ си дэлъхум хуабжьу Ислъэмейр игу ирихьу, Сригъэдэӏуауэ щытат зэгуэрым зэ. Седэӏуа, сигу ирихьа, академием седжэхуи седэӏут Ислъэмейм и уэрэд. Абы къызжеӏэ, дэнэ укӏуэну ухуей, укъэнэну Москва хьэмрэ укӏуэжыну. И ухуеймэ Ислъэмейм кӏуэ, жиӏа. Сыкъэкӏуэну мурад сщӏати прослушиванием, и сыкъэкӏуат. Хуабжьу сыгуфӏэ Хуабэ дыдэу, зэрыжыпӏам хуэдэу, си шыпхъум хуэдэу къедгъэблэгъа. Икӏи езыри апхуэдэ къабзэу хуабэу къытхыхьауэ, хэзэгъауэ ансамблым псоми мэшэлыхьу дызэдэгущыӏэу, дызэдэтхъэжу къыхыхьащи. Икӏи. Зы чыла? Хьэуэ, зы къуажэкъым. Сэ Хьэбэз сыщыщ, Динарэ Вакӏуэжылэ щыщ. Беслъэней къуажэ, Вакӏуэжылэ. Япэрауэ сэ Динарэ къызэрысцӏыхуар ахуэдэуи сцӏыхуакъым, къыхыхьэнуи сытынуи, ауэ Инстаграмым иту уэрэд къыжиӏэу, акапеллэ адыгэ уэрэд къыжиӏэу къэслъагъури. Мыпхуэдэ уэрэд жыӏэ, мыпхуэдэ макъ нэхъыбэу Ислъэмейм къытхыхьамэ аратэкъэ, дэ щыӏэм нэмыщӏу иджыри нэхъыбэ сыхуейуэ щэ къыбгурыӏуа сыгупсысэри. Тӏанэ зэман текӏри, къытхыхьа. Ислъамыем хэтхэм зэкӏэмэ къыхагъэщи, Инстаграмымкӏэ умакъэ Хьатау ыцӏэу орэд къэпӏуагъэу зэхахыгъэу, ащкӏэ къыохъопсагъэхэу ансамблым пай ори ащ фэдэу укъекӏолӏэнэу хъугъэ. Сыд орэда къэпӏуагъэр? Сыд фэдэ орэда ар? Къэпӏонэуи сыфай зэхэтхынэу. Гъуэт Хъусен сигъэцӏыхуа уэрэд. Езым жиӏэт, езым и гъусэуи жысӏат. Сыда къызтегущыӏэрэр? Цӏыхуитӏ фӏыуэ зэрылъагъуу ахэм я лъагъуныгъэ дахэм топсэлъыхь уэрэдыр. Ишъыпкъае ӏоф ешӏэ, ишъыпкъэу Ислъамыем ирепертуар лъэш дэдэу ыгу рехьы. Аны ошӏа коллективым цӏыфыр къызхахьэкӏэ, мо коллектив тэ тицӏыф хъунэу щыт. Джар тэ тицӏыфэу къычӏэкӏыгъ. Урысым зыкӏи къызбэ преданэу джащтэу щыт. Ар непэ сыфай ӏоф тшӏэнэу, непэ сыфай пафэдэ ӏоф иӏэп ар. Непэ мафэ чэщи мафи ӏоф ышӏэт. Икӏас ӏоф ышӏэнэу, джа къызфэхъугъэу, джа орэдыӏонэу къыфэхъугъэти, джа егъэфедэ. Зыкъыщигъотыгъ ансамбль. Къыщигъотыгъ. Адэ ансамблэр тызэрэгъотыгъ. Ежьи пшъэшъэ нэутхэу щыт. Къызэкӏожьыкӏэм къэсэшӏэжьы къысиӏотыгъ. Шъуибзэ, шъуидиалект ыӏуагъ тӏэкӏу нэпэмыкӏ шъхьам зэзгъэшӏэнэу сыфай ыӏозэ лъэшэу пылъэу, сыда пӏомэ а орэдэу тэ мы къатӏорэр адыгабзэ тэ ти бжъэдыгъу, бжъэдыгъу диалект, кӏэмгуе диалект, арышъ ахэри лъэшэу псынкӏэу къыдэхъу, зэрегъашӏэ, чэщи мафи пылъэу щыт орэдыжъхэм. Концерт пчъагъэ къэтыгъ, Урысые къыздэкӏуахьыми, апэрэу ай фэдэ апэрэ поездкэу иӏамэ ащыщ шъхьам къызэкӏэмыкӏоу солохэри къыщиӏуагъ, етӏанэ псынкӏэу зэригъэуӏу поездкэр пӏоми хъут, кӏо ӏэшӏэхэп, автобусым укъикӏэу сценэм утехьэу, репетициехэр пшӏэу сценэм концертыр ебгъажьэу. Кӏо тэ тесэжьыгъэ фэд тӏэкӏу концерт пчъа, илъэс пчъа хъугъэ тэ къэтэты, ау арым псынкӏэу зэригъэуӏуи, джар псынкӏэу къыщыхъугъ. Коллективым адырегъаштэ, яплъы, алъыплъэзэ зызэрашӏэм фэдэу задешӏэ. Сценэми дэхэ дэдэу къытещы, итеплъи, ынэгуи, иӏуплъи зэкӏэ дахэу зыдырегъаштэ ансамблэм. Мыщ фэдэ академическэ образование шӏэныгъэ иӏэу ансамблэм ащ фэдэ апэр къызэрэхахьэрэр. Ащ къэгъэлъагъо, ащ къыгъэлъагъорэр коллективым мэхьанэу иӏэри ары. Нахь ар зэрэлъыкӏуатэрэри, нахь джыдэдэ нахь мэкъэ тэрэз уимыӏэу Джы произведениеу тиӏэхэр къызэрэпӏон зэрэмылъэкӏтэр ахэр зэкӏэ къегъэлъагъо. Ежь сыкъэкӏонэу Ислъамыем къэзгъэзэжьынэу ӏоф щытшӏэнэу сыфай зеӏом, Шӏогъэшӏэгъоныгъ джыри интернетымкӏэ тлъэгъутыгъэ пшъашъэм и талантэу иӏэр зыфэдэр. Арышъ, шӏогъэшӏэгъоныгъ мо фэдэу мэкъэ дахэ зиӏэу Гнесинскэр Гнесинкэри къыухыгъэу Театрэ горэм Ар сыкӏот. зыгорэм сыкӏот ыӏуагъэп, театрэм нахь академическэ нахь лъэныкъомкӏэ сыгъэзагъэу. И Ислъамыер а сызхэтынэу сызфаер егъашӏэм сыфэягъ зеӏом, гопэшхо тщыхъугъ. Мыщ фэдэ произведение ин, симфоние, ухэлэжьэн къыщыпӏоным уфэхьазырыгъа, ащ фэдэ хъунэр пшӏэныя? Аслан Касимович хуабжьу игу срихьат, макъ лъэш уиӏэ жиӏэ, меццо-сопрано хуейху сакъыхуэкӏуа хъуа. И симфониер зэрагъэцӏыху, ну, репетировать ящӏт. И зэзгъэцӏыхун сыхуежьат программэри, здыжысӏэм абы къызита хъуа солохэр уэ щхьэкӏэ пхуэстха, уэ жыпӏэну жери. Именно меццо-сопрано жызыӏэрт а партиехэр. И ӏейуэ. Узфеджагъэ вокалым укъыхэуцожьыгъ. Тӏэ, згъэщӏэгъуа ӏейуэ. Уэрэдхэри дахэу, сызыхуеджа академический вокалми сыкъыхыхьэжа хъуа а симфониемкӏэ. Ыпэкӏэ уплъэмэ, Ислъамыем уитворчествэ, уищыӏэныгъэ еопха теубытагъэу. Сэ зэрыслъагъум, сыт къызамытми а ӏуэхур ядэсӏыгъыну, сыщӏэну зыхуейр зэи си кӏыб къыхуэзгъэзэнукъым ансамблым сыкъэкӏуамэ. Ну, сыту жыпӏэмэ, сигу ирохь ӏей дыдэу.